lagi dengan saya di channelnya Karangan Motor ID. Kali ini saya di wetan pom penundan ya, wetan pom penundan Timure. Lagi mantau black tim konvoi black tim ya. Sebenarnya lagi di alas robohan, kita masih nunggu nih hujanan sama Mas Bobor idola. Pantengin terus videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe channelnya Karangan Motor ID. Dukung terus channel ini, tambah semangat, biar tambah sukses banyak. Pokoknya kabeh wis. Nah, ini armadanya sudah datang, konvoian ini. Oh, hujan lagi ya. Wah, ini kameranya bodoh aku. Kenapa ya? Pakai Mas Arul. Oke, Pak, people in the area. This is Jatim Lumajang. Ramai pol suasana di pom di rumahnya Arul.
saya mau balik pulang hujan besar, hujan